الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، على هذه النية وعلى ما نوى به سلفنا الصالح، إلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pertama-tama, marilah kita memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan nikmatnya, karunia-Nya, taufik dan hidayah serta inayahnya, sehingga bersama-sama kita dapat berkumpul bersilaturahim di majelis yang mulia ini. Semoga kita seberataan mendapat curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan segala bala dan musibah diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam selalu kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, dan umat beliau ila yaumil qiyamah. Ibu-ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, diriwayatkan bahwa ada seorang lelaki dari kalangan Bani Israel yang telah beribadah selama 70 tahun lamanya. Jadi dikisahkan bahwa ada seorang laki-laki yang mana laki-laki itu beribadah selama 70 tahun. Artinya gawiannya ini siang dan malam beribadah lawan Allah. Beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan itu berlangsung selama 70 tahun. Lalu Allah Ta'ala mau menunjukkan keadaannya ini kepada para malaikat. Maka Allah Ta'ala mengutus kepadanya seorang malaikat yang memberitahu bahwa walaupun ia telah beribadah 70 tahun lamanya, namun ia masih belum layak untuk masuk ke dalam surga. Jadi sudah 70 tahun beribadah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun kita mungkin kada sampai 70 tahun masih. Di sini anum-anum masih ulun lihat. Ya. Alhamdulillah 17 tahun. Nah, 17, sudah sampai 70. Ada sidin ini 70 tahun sudah beribadah lawan Allah. Tambahi lagi. Artinya, apa ngarannya, beribadah sudah 70 tahun, lalu Allah ini hendak menguji. Diutus oleh Allah malaikat menyampaikan lawan orang yang beribadah tadi. Disampaikan oleh malaikat, kata malaikat, walaupun engkau sudah beribadah 70 tahun, tapi jar malaikat, ikam ni belum layak lagi masuk surga. Dengan ibadah ikam nang 70 tahun tadi belum layak masih masuk ke dalam surga. Lalu apa jawabannya? Jawaban laki-laki tadi mendengar kabar dari Allah melalui malaikat bahwa belum layak masuk surga. Jawabannya adalah, Kata laki-laki nang baibadah 70 tahun tadi, itu bukan urusanku, ujar sidin. Itu lain urusanku. Walaupun aku dianggap Allah ni kada layak masuk surga, itu lain urusanku. Karena masalah surga atau kada itu urusan Allah, jarnya. Tugasku ini, jarnya, adalah untuk beribadah. Sebab aku diciptakan oleh Allah untuk beribadah kepada-Nya. Maka itulah yang aku kerjakan. Karena jarnya aku ni diciptakan oleh Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jar Allah, kada kuciptakan jin lawan manusia itu kecuali mereka itu beribadah lawan aku. Nah, karena Allah memerintahkan aku beribadah, ujarnya, maka aku kerjakan. Walaupun ikam padahi aku belum layak masuk surga. Maka malaikat tadi melapor kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kepada Allah, "Wahai Allah, sesungguhnya Engkau Maha Mengetahui dengan apa yang telah dikatakan oleh laki-laki tersebut." Lalu Allah Ta'ala berfirman, "Apabila hambaku itu tidak berpaling daripada ibadah akan Daku," kata Allah, "maka Aku membalasnya dengan kemurahan-Ku. Aku juga tidak akan berpaling daripadanya." Kata Allah lagi, "Wahai para malaikat-Ku, bersaksilah kamu semua bahwa Aku telah mengampuni segala dosanya." Itu karena Allah handak menguji aja lawan laki-laki tadi. Inya sudah beribadah selama 70 tahun. Ujar Allah, "Apakah hambaku ini ampih kada beribadah?" Limbah sudah dipadahakan, "Ikam kada layak masuk surga," ternyata inya tetap beribadah. Inya kada peduli. Nang ngarannya tugasku, jarnya, beribadah kepada Allah kaya apapun, itu masalah diterima kada, masalah dapat surga kada, itu urusan Allah. Maka ujar Allah, "Karena inya kada berpaling daripada-Ku, Aku ampuni dosa-dosanya." Nah, pelajaran yang dapat kita ambil daripada cerita atau riwayat ini adalah bahwasanya pada hakikatnya, seberapa lama pun kita beribadah lawan Allah, selawas apapun kita beribadah kepada Allah, itu kadada apa-apanya. Kadada kawa manabus surga pun kada kawa ibadah kita. Allah memberikan surga itu kepada seorang yang beramal itu atas kemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, karena kemurahan Allah, karena rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadah kita ini kadada apa-apanya. Akan tetapi, kewajiban kita adalah beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalah balasan itu urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, amun urang baibadah tu niatnya kada karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, inya lalu ja ampih baibadah. Amun jakanya sidin tadi tu niatnya, "Aku ni baibadah supaya aku dapat surga." Imbah datang malaikat, dipadahi, "Ikam kada kawa masuk surga jua," ampih am baibadah sidin tadi. Nah, tapi tujuannya adalah masalah surga tu jarnya urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urusanku adalah menyembah Allah, urusanku adalah beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka inya mendapat kemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nang kedua pelajaran kepada kita adalah bahwa tugas kita sebagai manusia di muka bumi ini adalah taat, tunduk, dan patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, seluruh makhluk, seluruh alam semesta ini tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya apapun keadaannya. Begitu juga dengan manusia. Manusia ini adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah, tujuannya supaya kita tunduk dan patuh kepada Allah, supaya kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tugas kita itu adalah beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan ibadah tadi dikatakan oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, "Man zanna annahu bidunil jahdi yasilu fahuwa mutamannin." Kata Sayyidina Ali, barang siapa yang menyangka bahwa tanpa amal, tanpa usaha, tanpa kesungguhan di dalam beribadah, ia akan dapat masuk surga, dalam surga, maka orang itu hanya berangan-angan saja. Jadi handak dapat surga, handak dapat kenikmatan kena di akhirat itu, kata Sayyidina Ali, bila kada sungguh-sungguh di dunia, bila kada baamal di dunia, menyangka inya dapat surga, fahuwa mutamannin, jar sidin, inya itu hanya berangan-angan saja. Nah, walaupun dengan amal tadi itu, sebenarnya bukan amal tadi jua nang mengolah kita dapat kenikmatan Allah, tapi kemurahan Allah. Cuma perintah Allah kita gawi. Jadi jangan, apa ngarannya, jar Sayyidina Ali, barang siapa nang menyangka tadi dirinya tanpa kesungguhan di dalam ibadah, handak dapat nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu hanya berangan-angan saja. Nah, sebab memang itu yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu tadi dengan amal. Artinya, jangan kita menyangka kawa aja dapat nikmat Allah dengan cara selain beribadah, kada. Tapi pulang kata Sayyidina Ali, "Wa man zanna annahu bi badlil jahdi yasilu fahuwa mustaghnin." Tapi pulang barang siapa yang menyangka bahwa hanya dengan amal saja, hanya dengan usaha saja ia akan masuk ke dalam surga, maka orang itu merasa kaya daripada rahmat Allah. Tapi jangan jua kita menyangka dengan amal ni aku dapat nikmat Allah, dengan amal ni aku kawa mendapat surga, jangan jua. Karena orang yang demikian itu inya merasa yakin banar. Nah, sebenarnya kenikmatan itu adalah daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi rahmat Allah, makanya kita mendoakan orang itu, doakan supaya inya dapat rahmat. Orang yang meninggal dunia itu makanya dilajari oleh Rasulullah, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ya Allah, ampuni dosanya. Allahummaghfir lahu, ya Allah, ampuni dosanya. Warhamhu, dan rahmati dia. Wa'afihi, maafkan kesalahannya. Wa'fu anhu, wa'afihi, selamatkan ia. Wa'fu anhu, dan maafkan segala kesalahannya. Itu artinya bila orang tu sudah mendapat ampunan Allah, mendapat rahmat Allah, tu selamat berarti. Itu nang dilajari oleh Nabi. Makanya kita jua berdoa di dunia, "Allahummaghfir lana, Rabbighfirli warhamni." Ya Allah, ampuni aku, rahmati aku. Bila di dunia dapat ampunan Allah, di dunia dapat rahmat Allah, nyaman hidup. Jadi rahmat Allah tu nang diharap, tapi dan handak mendapat rahmat Allah kada kawa tanpa ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan harap tanpa kita mendekatkan diri kepada Allah kita dapat rahmat. Nah, makanya ini nang sering terjadi, nang handak ulun sampaikan, cuma kada salah jua. Ketika ada orang nang meninggal dunia, ada orang nang meninggal dunia, kadang kita mendoakan mudahan inya husnul khatimah. Rancak kita lo berdoa, doanya tuh. Ada orang meninggal, mudahan inya husnul khatimah. Sebenarnya kada salah, cuma salah andaknya. Husnul khatimah tu doa sebelum meninggal. Kita berdoa lawan Allah, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah wa a'udzubika min su'il khatimah." Ya Allah, aku mohon kepadamu mati atau akhir kehidupanku dalam keadaan baik, dan aku berlindung kepadamu, ya Allah, daripada akhir kehidupanku dalam keadaan buruk. Artinya sebelum kita akhir hidup, akhir kita berdoa lawan Allah, mudahan akhir hidup dalam keadaan baik. Gitu jua lawan orang. Mun orangnya sudah meninggal, doakan husnul khatimah dalam sudah mati. Akan tetapi bila orang itu meninggal dalam keadaan Islam, itu sudah nyata, sudah husnul khatimah. Sudah yakin aja kita lawan orang yang meninggal dalam keadaan Islam, yakin aja sudah itu husnul khatimah. Mun kita doakan husnul khatimah lagi, kita dua kali. Atau kita berarti menyangka sidin kada husnul khatimah. Jadi nang lebih afdal tu doakan, ya Allah, ampuni dosanya, rahmati inya, hapuskan segala kesalahannya, terimalah segala amal ibadahnya, itu nang bagus mendoakan orang yang sudah meninggal. Ini nang rami ulun baca aja di media sosial aja. Doanya, doa husnul khotimah. Banyak nang kaya itu. Doa husnul khotimah, doa husnul khotimah. Husnul khotimah itu artinya akhir yang baik. Sudah berakhir jua apa lagi? Ini cuma sekadar apa, doa. Jadi artinya nang lebih tepat. Cuma kada salah jua. Ngaran doa itu bagus tarus. Cuma andakannya kada tepat. Andakannya. Nang bujur tu Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, ya Allah ampuni dosanya, ampuni kesalahannya, terima amal ibadahnya, itu nang bujur. Itu nang bujur. Nah, itu tadi kita kembali. Kemudian berkata Hasan Al-Basri rahimahullah taala. Imam Hasan Al-Basri rahimahullah taala berkata, mencari surga, jar sidin, tanpa amalan adalah satu dosa daripada segala dosa. Ini kata Imam Hasan Al-Basri. Mencari surga tanpa amalan adalah satu dosa daripada segala dosa. Artinya, kita ngaran hidup di dunia ini, tujuan kita itu adalah supaya mendapat nikmat di akhirat. Salah satu daripada nikmat akhirat itu adalah surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, bila kita berharap handak dapat nikmat Allah, handak dapat surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi kada beramalan, salah, perbuatan sia-sia, bahkan satu dosa, jar sidin, daripada segala dosa. Nah, makanya nang ngarannya amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu luas. Jadi, kaya apa garang kita beramal di dunia. Nah, dahulu pernah ulun menyampaikan sebuah hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang mengatakan bahwa ujar Nabi, "I'malu, beramallah, lidunyakum, untuk dunia kalian, biqadri, sekadar mana ikam tinggal di dunia." Artinya kita disuruh jua beramal, berusaha gasan dunia, cuma sekadar supaya kita kawa hidup di dunia. Kemudian jar Nabi, "Wa'malu li akhiratika," bekerjalah, beribadahlah, beramallah gasan akhirat ikam. "Biqadri baqaika fiha," sekadar mana, selawas mana ikam hidup tinggal di akhirat. Jadi kita kawa berpikir, aku hidup di dunia ini selawas apa? Kada kawa lawas hidup di dunia ini. Kita ada batas, ada ajal. Makanya ajal itu artinya batas waktu. Bahasa kita ajal itu artinya jatuh tempo, itu ajal. Gelas, gelas itu pecah, berarti sudah ajal. Sampai ada gelas itu artinya pecah, itu ajal ngarannya. Manusia meninggal, itu ajal, arti ajal itu jatuh tempo. Makanya jar Nabi, "Likulli ummatin ajal." Setiap orang itu memiliki ajal masing-masing, memiliki tempo masing-masing. Benda, segala sesuatu itu bisi ajal masing-masing. Baju, baju ini bila sudah kada kawa terpakai lagi, sudah hancur, berarti sudah ajalnya. Piring pecah tuh ajalnya sudah. Makanya disunahkan jar Nabi bila pecah piring, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gelas pecah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bukan hanya meninggal dunia aja kada. Ini ajalnya sudah sampai. Cuma bila manusia ajal sampai, artinya sudah habis, apa, jatah hidup di dunia sudah habis. Maka disambung pulang hidup akhirat. Makanya jar Nabi, bagawi gasan dunia itu sekadar ikam hidup di dunia. Artinya supaya kita kawa nikmat hidup di dunia, supaya kawa beribadah gasan di akhirat. Nah, makanya ukuran sugih lawan miskin itu bukan di harta, jar Rasulullah. Bukan di harta ukurannya. Ukuran sugih lawan miskin itu andaknya di hati ukurannya. Jadi bukan harta nang banyak. Nah, kadang ada orang beisi harta nang banyak, beisi rumah nang mewah, tapi hatinya kada bahagia. Kada sugih jua itu. Merasa kurang tarus sidin. Kurang. Itu ukurannya, artinya bukan itu. Ada orang nang dibari oleh Allah nikmat secukupnya, tapi inya bersyukur kepada Allah, inya merasa alhamdulillah, inya merasa syukur, itulah jar Nabi orang nang paling sugih di dunia. Nah, makanya sebuah hadis mengatakan, barang siapa, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bangun daripada tidurnya, setelah bangun daripada tidurnya, apa, sehat badannya, cukup makanannya pada hari itu, maka seolah-olah dunia ini ampun inya. Mun urang tu bersyukur bangun guring awak sehat, gasan makan hari itu ada. Iya, sudah, alhamdulillah. Sudah, sudah. Alhamdulillah, sudah tu. Utang kawa bayari. Bersyukur jar Allah dengan hal itu, seakan-akan inya tu menyugihnya sudah. Alhamdulillah, aku hari ini kawa bangun, kawa bahinak masih. Kada bahinak lagi berarti pian sudah kadada lagi tuh hinaknya. Maka seolah-olah inya diberi dunia dan seisinya, jar Nabi. Bila urang tu kawa bersyukur, bangun guring, alhamdulillah, diberi kesehatan, masih ada makanan yang cukup gasan sehari. Nah, kita kadang kenapa kada kawa bersyukur? Memikirakan nang balum ada. Urang kada bersyukur tu mencari nang kadada, nang ada kada dicari. Kada memikirkan nang ada. Orang nang kawa bersyukur itu inya mensyukuri nikmat yang ada. Jadi syukuri ja nang ada. Amun kita mencari nang kadada, ya nang kada bersyukur terus. Nyata ai nang kadada dicari. Mun nang ada. Nah, itu tadi. Kemudian jar Nabi, begawi, baamal gasan akhirat selawas mana ikam berdiam di sana. Nah, maka di akhirat ini dikatakan dalam Al-Quran adalah, "Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat itu dunia apa? Akhirat itu lebih baik daripada dunia. Dan akhirat itu lebih kekal daripada dunia. Artinya, nang supaya nyaman itu, makanya doa nang diajarkan Nabi nang sempurna itu adalah, "Rabbana atina hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ya Allah, berikanlah ulun, berikanlah kami kebahagiaan, kebajikan, kenikmatan di dunia, wa fil akhirati hasanah, dan kenikmatan, kebajikan, kesejahteraan di akhirat, wa qina adzabannar, dan hindarkanlah kami daripada siksa neraka. Itu doa nang sempurna sudah. Makanya dingaran doa sapu jagat ngarannya. Doa sapu jagat ngarannya. Karena ujar Allah dalam Quran, ada di antara manusia ini nang berdoa gasan dunia aja. Ya Allah, ulun minta sugih, minta harta nang banyak, minta rumah nang bagus, kendaraan nang laju, macam-macam, emas nang berkilauan. Gasan dunia aja, gasan akhirat kada jadi minta. Maka diajarkan oleh Allah dalam Quran nang apa, buaya. Katakanlah, jar Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Dunia ni nyaman, akhirat nyaman, selamat dari siksa neraka. Cuma ukuran nyaman itu beda-beda. Yang arti nyaman di dunia itu kada sama. Kada sama. Jadi ya, kada ukuran, ukuran harta, ukuran kekayaan itu bukan itu ukurannya. Ukurannya adalah hati manusia. Mun hati ini lapang, nyaman banar. Hati lapang itu nyaman banar. Tenang terus hidupnya mun hati lapang. Nah, ini jadi orang yang mencari surga tanpa amalan adalah satu dosa daripada segala dosa. Nah, makanya ada orang nang bahimat bacari di dunia cuma melupakan akan akhirat, sembahyang kada, beribadah kada, hadir ke majlis ilmu kadada. Nah, ini apa nang dicari? Siang malam jadi mengumpulakan, itu belum tentu rezeki kita. Belum tentu rezeki kita. Siang malam begawi, lalu tumpuk harta, imbah sudah sugih, terkena penyakit, lalu meninggal dunia. Maka hartanya jadi ampun ahli warisnya. Kada ampunnya. Berarti sidin tu mencariakan gasan urang. Harta nang kekal itu nang kita pakai gasan, apa ngarannya, nang kita pakai gasan akhirat itu nang kekal. nang kita sedekahkan, nang kita sumbangkan, nang kita bawa ke majelis ilmu. Nah, itu nang kekal, nang dibawa ke sana. Nah, jadi apa ngarannya? Bagaimana caranya supaya kehidupan dunia kita ini membawa kebahagiaan, kebahagiaan kepada akhirat, yaitu dengan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cuma jangan sampai kita tersalah. Artinya, kalau pang surga ini kawa ditukari dengan harta. Kawakah surga itu ditukar dengan harta? Oh, kada kawa, karena surga itu adalah ampun Allah, rahmat, pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang nang baamal aja belum tentu amun Allah kada memberi rahmat lawan inya. Tapi Allah memerintahkan kita beramal. Cuma dengan harta tu kawa kita beramal ibadah. Ya. Kawa kita beramal ibadah dengan harta. Dengan cara apa? Harta tadi disumbangkan. Harta tadi dipakai gasan jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma salah amun harta tadi dibayarkan ke surga tu kada nang kaitu. Nah, makanya akidah nang wahini ini sudah macam-macam. Urang meninggal dunia, urang ini kada sing sumbahyangan. Di dunia kada pernah sumbahyang, kada pernah puasa, kada pernah beribadah, tapi banyak bisi harta sidin. Lalu ada urang memanfaatakan, sini jar anu harta sidin tu, kena aku nang menjaminnya. Sumbahyang sidin nang ketinggalan ni kena aku nang bayariakan. Puasanya kena aku bayariakan. Cuma duit sini bayar 100 juta. Hakun, kan banyak duit. Ditipu urang hakun. Nah, padahal nang ngarannya keparluan kewajiban di dunia kada kawa dibayar, kada kawa ditukar dengan harta, hanya dengan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka kesimpulannya adalah di dalam hal ini marilah kita senantiasa beramal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan taat dan beribadah kepada Allah, mudah-mudahan kita seberataan mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, mungkin inilah yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ada manfaatnya, mudahan berkenan di hati. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, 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 ya Allah, ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah, salatan daimatan bidawami mulkillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aktubis salamata was sihhata wal afiyata lana wa lil muslimina wal muslimat minal hadirin wal ghaibin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim.